Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasadid lisani wa hdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Astagfirukum ya. Wa minhum Abu Muhammad Abdullah Khubaik lah bin Khubaik. Min zuhadil mutasawwifah, beliau ini termasuk ahli tasawuf yang zuhud. Sahiba Yusuf bin Asbat, kana kufiyul asal lakinnahu sakana Antakiyah. Sami'tu Muhammad bin Husain yaqul sami'tu Abul Farij al-Barnani yaqul sami'tu Abul Azhar al-Mubaf Al-Mayarfini lah yaqul sami'tu Fatah bin Sakhrab yaqul haddatsani Abdullah bin Khaybaq awwal ma laqitu faqala ya Khurasan bi Khurasan innama arba'un la ghairu aynaka wa qalbuka wa lisanuka wa hawaka. Berkata beliau jazillah, awwalu ma laqitu haddatsani Abdullah bin Khaybaq Khubaiklah menceritakan kepadaku, kata Fatah bin Sakhraf tadi, mencerit oleh Abdullah bin Khubaik, awwalu ma laqitu faqala li ya ba Khurasanna innama hiya, awal-awal yang kujumpai di negeri Khurasan ini, innama hiya ialah itu apa aja nang awal-awal tadi. Nah ini awal-awal, jadi yang pertama harus dijaga arba'un nang banyak jatuh kepada dosa, yaitu 4 la ghairu kada lebih 4 ini aja. Pertama ainuka, mata engkau, dasarlah dari mata itu maulah kita berdosa. Wa qalbuka, lalu hati engkau, wa lisanuka, lidah engkau, wa hawaka, dan hawa nafsu engkau. Fanzur ainaka la tanzur biha ila ma la yahilluk, pandangkan oleh engkau ainaka akan mata engkau itu, wala tanzur biha, janganlah engkau memandang, kata beliau, kepada manzar yang tidak halal. Nah itulah gara-gara maksiat mata kita ini lalu jarang dibukakan Allah. Mata kita ini adalah kadang-kala kita melihat sesuatu yang mughayabat itu. Wanzur lisanak, dan pikirkan lagi, pandang, perhatikan lidah engkau. La taqul bihi syai'an ya'lamullahu ta'ala khilafah min qalbik, jangan engkau mengatakan sesuatu yang engkau mengetahui bi'ilmillah, dengan ilmu Allah, khilafah nang menyalahi dari hati engkau. Nah apa aja ilmu Allah? Semua ilmu pengetahuan itu datang dari Allah. Nang menyalahi dari hati kita jangan. Pama orang bertakon, ngapa jar orang hukumnya ngini dua naik? Hendak disampaikan tahuai hati nang bujurnya ngini. Nah, lalu kita salahi hati kita lantaran nafsu, takutan kalau orang sarik lawan kita. Nah, berat disitulah. Tapi bagi orang yang hatinya itu pandangannya tidak ada memberi manfaat kecuali Allah, menolak mudarat kecuali Allah, wani nyambayakan. Nang maulah kedawan itu orang melihat pandang manusia itu memberi manfaat. Amun ku sampaikan ini nang bujur ini nyata singgung kaina kada lagi baik lawan seorang. Nah itulah. Itu bagi orang nang tauhid. Tauhid apa? Tauhid uluhiyahnya ada mantap dalam hati. Tapi bagi orang yang tauhid uluhiyahnya mantap di dalam hati, ia meyakini, mengetikatkan bahwa Allah yang menciptakan inya, wa huwa khaliqukum wa raziqukum, dan yang memberi rezeki, bukan makhluk. Wani itulah. Dan tauhid rububiyahnya juga kada kuat bagi orang, kuat rububiyahnya hanya Allah nang nafi', hanya Allah nang dar. Insyaallah ini itu
wani itu nyampaikan apa jadinya saya kong ini ya nang manusia nang lemah ini kada kau memberi manfaat kada kau menolak atau bahkan mendatangkan mudarat nang hanya tu kau itu adalah Allah insyaallah wani itu lah. Ngapa lagi wanzur qalbaka pandang lagi hati engkau la yakun fihi ghil wala hiqdun ala ahad pandang hati engkau jangan ada di dalam hati itu ghillun ghil rasa kada nyaman lawan orang wala hiqdun dan rasa sarik terus ala ahadin atas seseorang ada ketujuh melihat orang nyaman ada ketujuh melihat orang sakit tuh hiqid. Kalau hasad tuh kada tahu mereka kada suka melihat orang nyaman manding. Kalau hidup ini nyaman ka sakit orang kada ketuju terus, pindah hendak besarik terus, hidup sendiri manusia yang inilah. Nah, sadih ini. Ini penyakit hati nang perlu itu ditanggulangi lah, ditanggulangi. Wandur hawa pandang oleh engkau akan hawa nafsu engkau. La tahwa bi syai'an minasyar janganlah engkau menginginkan sesuatu dari kejahatan nang ada nafsu ni hendak kejahat terus la amarah bisu cuman dua ni kalau nya asa hendak paling akan itu Bang paling akan kita ada ilmu sebagai benteng nang mengarahkan kita menghalangi kita atau navigator nang mengarahkan kita saya kira jangan kepada hawa-hawa nafsu nang membawa kepada maksiat tadi paling akan. Nah fa idza lam yakun fika hadil arba' min al-khisal waj'alir rimat ala ra'sik faqad syaqaita. Apabila empat macam ini engkau kada kau menjaga mata, lidah, hati dan hawa nafsu, maka jadikanlah kerikil pasir di atas kepala engkau karena engkau termasuk orang nang hina. Nah lah biar duit banyak hak apalagi ada sing duitan begini wa qala ibnu Khubayk lagi la taghtam illa min syai'in yadurruka ghad wa la tafrah illa bi syai'in yasurruka ghad janganlah engkau berduka cita dengan sesuatu kecuali sesuatu itu nang maulah ikam duka cita di hari kiamat. Hilang sandal duanya duka cita. Perhatikan kita hilang sandal tuh apakah menduka citakan kita di hari kiamat? Lah ada. Jangan bergembira pulang dengan sesuatu kecuali sesuatu itu menggembirakan kita di akhirat. Puga nukar sandal. Saking membelesi hati nih, bakal hilang sandal sih saya, kehilangan sakit hati. Langsung dua lepis dipasangnya. Capal di atasnya, bawahnya pulang anduk memadintah kan gembirainya. Nah apakah besi sandal dua lepis itu menggembirakan kita di hari kiamat? Kada, kalau kada usah. Jadi mafhumnya apa? Gembiralah dengan sesuatu yang menggembirakan kita di hari kiamat. Apa? Amal, ibadah, taat. Duka citalah dengan sesuatu yang menduka citakan di akhirat. Apa? Mafataka minat ta'at, sesuatu yang keluputan kita dari taat, duka cita. Karena di akhirat akan duka cita apabila kehilangan sesuatu yang taat tadi. Nah, jadi bila galau dua naik diputusi pacaran dah ngapakah pikirkan ini mendukakan cita aku kah di akhirat ini kada akan usah kita jual nmax duan lah duka cita. Ini kan menduka cita, oh di akhirat ada bapak. Nah ada bapak, nukar kita biasa selusin dua nih. Nah, jangan himung ulang karena bisi selusin kada menyenangkan kita di hari kiamat juga. Bapak syukuri lawan Allah, gembira Allahnya, ya kan? Gembira lawan Allahnya, itu aja sudah. Wa qala ibnu Khubayk lagi, wahsyatul ibad anil haqqi au hasya minhumul qulub. La wahsyah ini liarnya seorang hamba daripada Allah ialah orang yang paling liar daripada manusia hamba itu oleh segala hati.
Jadi orang nang kada senang dengan Allah tu orang nang hatinya di dunia juga segala senang. Liar kada ketuju. Beparak lawan Allah, beparak lawan sesuatu nang dicintai Allah kada ketuju, taat kada ketuju, ibadah nurut ilmu kada ketuju. Kada ketuju terus. Nah itulah kena orang nang paling liar juga nang kada diketujui Allah kena di hari kiamat. Nah. Walau annahum annasu bi rabbihim lasta'nasa bihim kullu ahadin. Seandainya mereka hamba itu merasa jinak dengan Allah, nyaman inya senang hatinya itu lawan Allah atau sesuatu yang dicintai Allah, niscaya hati mereka pun juga merasa jinak semuanya mereka. Nah, qala lagi Ibnu Khubayk, anfa'ul khawfi ma hajjazaka 'anil ma'asi. Takut yang paling bermanfaat ialah takutnya engkau daripada tagawi maksiat. Inya takut ini macam-macam sih. Ada orang yang takut tagawi maksiat, takutan ada. Biar inya kada taat hak. Takutan kada maksiat. Takutan maksiat kita. Biar inya amunnya kada maksiat penting, kada maksiat tu lah naik biar kada taat hak. Bagaimana takutannya kalau maksiat. Peringkat yang kedua, takutan orang tu kada taat. Inya ni sudah kada maksiat saat itu. Takutan kalau kada kawat taat. Nah, ada juga. Yang ketiga lagi, takutan orang itu daripada taat sudah, maksiat sudah kada. Tapi takutan apa? Bahwa khaufnya itu kada diterima oleh Allah. Nah, pahamlah. Ini orang ini kebiasaannya maksiat. Kebiasaannya maksiat. Takutan dirinya ini jatuh kepada maksiat. Takutan. Biar kada taat hak. Asal jangan maksiat barang. Nah, sebuteng. Yang kedua, tingkatan kedua, ada takutan orang ini memang kebiasaannya kada maksiat. Cuman selalu taat. Nah, tak atas lagi lah. Takutan dirinya kalau pindah kada kawa taat. Lebih bagus. Nang ketiga, inya takutan lah tadi. 1, 2 tadi. Takutan nang ketiga ini kalau pina nang takutnya tadi kada diterima, ada siddiq kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas juga aku takutku tujuannya. Atau mengharap neraka kah? Mengharap surga, takutan neraka kah? Nah, bahasa kita takutan amalnya kada diterima. Nah, itu lah. Nah, nang mana nang abdalnya? Jelas nang ketiga. Cuman yang lebih manfaatnya itu yang pertama tadi, takutan kalau tak kerja maksiat. Nah itu bagi orang awam, takutan. Habis. Wa atala minkal huzna ala ma fat, dan paling takut paling apa manfaat takut itu ialah nang atala minkal hazna, lawas saja kita dari engkau itu berduka cita atas apa nang ia takuti kehilangan daripada taat. Wa alzamakal fikra fi baqiyati umrik, dan melazimkan akan engkau oleh itu takut, yaitu di sisa-sisa umur engkau. Nah itu paling manfaat takut. Jadi takutan yang paling manfaat itu pertama takutan kita takut kerja maksiat. Kemudian lawas duka citanya kita karena kehilangan taat. Takutan kada kerja taat. Wa alzamakal fikrah, dan takut yang berkepanjangan melazimkan akan engkau memikirkan dengan semuanya itu dari sisa-sisa umur kita. Mulai sekarang sampai mati takutan nih, kalau taat kita itu, kalau takutan kita jatuh kepada maksiat, takutan kita kalau kada duka cita tertinggal taat. Wa anfa'ur raja, nah ini lawanannya harus seimbang. Jangan takutan aja tapi mengharap lawan Allah, ada. Wa anfa'ur raja ma sahila 'alaikal amal, sesuatu yang memudahkan engkau kepada beramal. Apa? Oh, aku berharap kepada Allah supaya Allah menerima
taatku karena Allah Ta'ala itu maha kasih sayang, karena Allah Ta'ala itu maha pemurah, menerima amal hambanya dan maha pemaaf. Nah, lalu rajin beramal. Karena amun kita mengandalkan takutan haja lawan Tuhan, mah Tuhan tuja kada kawa. Kada kawa Tuhan itu cacat sedikit pun amal kita, lalu mau ulah putus asa kita daripada beramal. Jadi khauf lawan raja ini seperti dua sayap bagi burung lah. Kalau sabalah aja bakapak ada mau terbang. Nah, harus keduanya baimbai bakapak lalu mau terbang. Nah, mengapakakan sayapnya itu. Kita kebanyakan takut itu memandang kohar kekerasan Allah lawan hambanya. Allah Ta'ala itu ada pemaaf, Allah tuh maha menyiksa. Nah itu takutan. Kebanyakan kita takut nang kayang itu, maulah kita putus asa. Maja banyaknya salah, banyak dosa, diisiksanya juga sudah aku. Nah, kalau raja mengharap itu memandang Tuhan tuh besi kasih sayang dan rahmat nang begitu luas. Jadi kesalahan sekecil-kecil bahkan sebesar apapun Allah maha kasih sayang, Allah maha mengampun, diampuni Tuhan aja. Nah lalu harapan kita untuk taat dan ibadah kepada Allah tuh kada jadi putus asa. Nah ini harus seimbang, khaufnya ada, takutnya dan raja mengharapnya ada. Nah lalu kayak apa menandak di diri kita antara khauf lawan raja ini? Apabila kita itu hendak mengerja maksiat, ini maksiat parak bener sudah tergawi, pandang di situ qaharnya Allah. Allah kadang memaafkan orang hambanya yang maksiat. Pandang Allah itu maha menyiksa, disiksa Tuhan gini, aku gini menggawi gini. Nah ada wanita. Nah apabila kita sudah tagawi maksiat, tagawi maksiat, taubat dulu kita, taubat dulu, pandang kahar Allah, Allah ma'adzab. Nah setelah tahu Allah akan mengazab kita, kemudian pandang raja, Allah maha mengampuni kita, Allah maha penyayang, bahkan kasih sayang Allah lebih luas daripada dosa dan maksiat kita tadi. Nah lalu kita taubat, jangan tapaling hendak menggawi maksiat dipandang raja, pang Tuhan tuh pengampun juga, sah maksiat bertaan, sah maksiat bertaan. Karena hendak taat dipasang khauf takut, salah sedikit kada kabar Tuhan nih nyata kada sah amal kok parai bisa kali beribadah. Nah jadi ketika hendak taat pandang takut lawan Allah Ta'ala, maaf hendak maksiat pandang takut lawan Allah Ta'ala. Tuhan bersangatan maha menyiksa, kada mengampuni lah, kada memaafkan kecuali kita dengan taubat. Takutan tuh kita maksiat. Nah hendak taat pulang, hendak taat pandang raja, Allah maha menerima akan amal seorang hamba. Nah lalu kita mau beramal lah, mau kita beramal. Itu makanya terpaling baik raja ialah raja yang memudahkan engkau kepada beramal, beribadah. Nah pandang Allah menerima taat seorang hamba. Nah, itulah cara menyikapinya. Habis qala lagi berkata Ibnu Khubayk, tulul istima' ilal batil yutfi'u halawata ta'ah minal qalbi. Katuju pada dengar batil nang kada ada manfaatnya, istima' gitu lah. Tul itu istiqamah, panjang. Katuju sering mendengar sesuatu, istima' itu mendengari bakarinah, lain dua ini terdengar. Ini mendengari bakarinah sesuatu yang batil kada ada manfaatnya. Mendengar musik itu ada manfaatnya. Aku kada mengharamkan, cuman mendengar kada ada manfaatnya. Nah mendengari bedahara tul sepanjang masa, bangun guring pas sudah musik, begawian musik mengawani, makan musik mengawani, hendak guring musik mengawani. Ini tulul istima', sering mendengar-dengar sesuatu yang kada ada manfaatnya. Apa? Yutfi'u halawatal ta'ah, memadamkan manisnya rasa taat minal qalbi di dalam hati tadi. Ada apa-apa mendengar musik itu aman sesekali di perjalanan kedua nih daripada mengantuk, ya kalah bisa. Tapi satu tumat lah, satu tumat.
Namun itu aja tulul istima sepanjang masa mah tujuh berdangan nang batil barang lain pada musik apa nang batil tuh kisah-kisah pemandiran katujuh berdangan sidin tuh ceramah ngerami kan berkisah ya ceramah ka berkisahan enggak berkisahan sih teh nah katujuh berdangan nang itu menyasah menutupi memadamkan manisnya taat di dalam hati kita. Ada merasa lagi dalam taat itu merasa manis. Bapang lalu kaina tinggal menggawi taat itu rasa ada kehilangan sesuatu biasa-biasa. Nah, tapi kalau ikam mahir taat tu nyaman baca Quran sahaj hambar hendak dua hendak tiga hendak empat cakanya kada aur neh gawian hajat nang lain kam baca taros. Nah, hendak berukuk aku juga harus berukuk sekali mikir kan lah hendak menggawi terus nah kenapa karena rasa manisnya taat tadi. Tapi ketika manis taat tadi dicabut oleh Allah membacakin kolera ibarat kata baca kada mencari lagi hanya kada ada rasa lagi. Nah itulah dikhawatirkan demikian. Jadi kada apa-apa mendengar sesuatu yang batil tapi jangan sepanjang masa. Allah alam. Kemudian minhum Abu Ahmad bin Asim.